Jotono sanja kaham faibai kai kok sengnai tamni bagi tini like khlaimani joto chini tiprasarokno hangraini khaksangma tei hamjakmung yaparo tei jotto okra chakra rokno ani khulumung yaparo hangraini jorao jotono janjani nyogo janjani nukhungni borok bai tinini hai shalo joto janjani buma bufa janjani guardian rok bai malayai kwbangma kokrok salayo muneilayo tongthoklayo okra chakra rokno chung khulumlayo boromrilayo omo haikeno chung chini okra rokno boromribo ang tini laibo phaimani main naharmung hukai omose chini bubagra truk sori rok hambai keba tabuk Tripura o chini bubagra fainai chini bubagra 16 tarigo diboni jorao faisok fainai chini Tripura hasteo chini bubagra chini bagui busuk kothuk wansugui samung khlaitong abo chung bebagno sawi mano hani bagui bubagrani sori hamiapurbo chung jotono suri laika karon bubagra chungno belekeno hamjago chungno phiognani muchungo o hani tiprasarokno bo phiognani muchung jakmani bagui chini dofani bagui samung khlaitong gaisingbo bono hamjakmani bagui no chung bono belekeno bono belekeno khabai hamjaglayo engkai abon bagai जों 16 तारिख नि दिबर जराव जों बुबाग्रानो एयारपोर्ट नि सिमी हायकेबा बिरखुं खलानि सिमी जों बनो lamsuknani a lamsuktani chini Tripura hani joto lukurok noko yani muchungo जों bubagrani sori hamui bo Tripura phaimani sal o 16 tarigo जों bebagno bubagrano जों bubagrano lamsuknani norok nuguimanna chini YTF ni warriors rok chini president working president general secretary songrok সাংবাদিক সম্মেলন খাই সাকা যে जों bubagrano lamsuknani 16 তারিখো প্রত্যেক বিসি chini west tripura district খোয়াইতে সিপাইজলা district o agartala bai je gana tongnai rok जों joto sikla rok to thanai thanai abuni logi जों je tiprasa bo je rajniti bodolphan khlaitung haba tipra mothani bising chini je bedek rok YTF tipra motha TF TISF joto lukurok जों adino bubagrano lamsuknani tangi lamsuknani hingke bubagra chini bagui asuk samung khlaitongo asuk sacrifice khlaitongo bubagra chini bagui जों bini bagui salsa a 16 tarik salno जों sacrifice khainai जोंबो o hani tiprasarok bo जोंबो salsa sacrifice khailane adino
busuk nangba baigo 2-3 liter thok bode sung sacrifice khaimiaba sung nogo asubai si bubagra long leaf bubagra ayukluk thung bubagra ni bagi sung suriui tongi mano bubagra chini bagi lokho lokho koটি কোটি rang sbai chini hani ti prasarok no phiongna ni bagi samung khai tongkai sungkai 2-3 liter thok dai bubagra no lamsugi mai haida oboshoi mannai sung poitonardi sung dofani bagi bubagra ni bagi sung just kuno sacrifice khainani bagi ready tongo amono se sung bukhao sung sak sak ni khao sung poitoma khailani ani bagi faidi bubagra chini bagi asuk sacrifice khai tongo kai sungbo bubagra ni bagi 16 tarigo nijini baithangni musunga baithangni chuamai bai sung 16 tarigo bubagra no 12 tao sung airport thangi sung bono lamsoklaine bubagra no lamsogui sung khumulungo adino TWF buma bodolni program tongo sung bubagra no khumulung jora sung bike rally khai sung bal khai sung bubagra no khumulungo tlang thanglaine haini bagino ang jotto lukrok no khulumui koijao faidi bubagra chini bagui sacrifice khai samung khai tongo odofani busarok no banchirani bagui chini bubagra